ya kan? Oh, boleh kapal jarah. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mau lihat ma diharoron damang dohot dainang nang salutna ruas nang ro lau madohoti parminggota di minggu arianon sanggiat ma marhite parminggoton tarulihita pasu-pasu nasihat tuhata nalaho buanota manguduti ngoluta tu joloan narion atong taparade marohata lau mamuji debata marhite parminggota diobason marhahomon mahita satoki. Amin. Kapuji Tuhata marendehita sian bukuende nomor 125 ayat sada satu ayat tolu. Arlas niroa itaon mamuji debata ayasini Tuhanai tubongo turoan ai umbai tuai margobui ison sadario ison sadario iba enima logobe maita onsudi mamuji Tuhan Yesusi arasiro ako lagi iba't lasiro anay buhay ng subot buhay ng subot alay taingon mahuot mahapain sangat barita ni Tuhan tahi marite parangen tahi ijoloni ongatai di atas tanon di atas tanon. Bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na manok palangit dohot tanoon. Amin. Ikon songonido hataki naruar sian pamangaku dang mulak buti tu ahu ikon bahenon na do lomo ni rohaku jalaman jadi tu nahutongos o sude hamu akka na mauas romahamu tu aikon jalahamu akka na somarhepeng romahamu manuhor mamunggoli dohot mangaton say romahamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor say luluy hamu ma Jahoba bisa terbaik do pe jupang ibana jauh hamu ma ibana bisan junok do pe ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
kita. Ale Tuhan de bata nasun badia, nasangap jalamar mulia, hodo na mangaramoti huriam, marhite todimi, na mangido mahami tuho, say basa-basahon matuhami, roha na marsihohot, laho mangulahon lo maniroham, di bagasan las ni roha, songon pangoloy ni anak tu amana, pasu-pasu ma ulaon ni akka parbarita nauli, asalam martaba-taba bilangan ni akka na porsea tuho, jalalam marsangap huhut marmulia guarmu, disandok portibion, pinuji maho, ama na paradehon ngulu na manotong, disaluhut akka na porsea tuho, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kundul maham. Tabege makor sian hina para hari Kamis.
Marendehita sian bukuan nomor 464 ayat sada dohot ayat 3. Upuan madiriku Tuhan ibul Tuhan ai au do tinobusmu umbain tarbain auro agalak maro aku ison managama ondimi masulu naboy panggonggong iyas doau dibuti o ale tuhaki naing dohot parulaku ombar tuhatabi pagalak maro aku ison managama ondimi masuru naboy mangkonggoma Tabegema hata ni debata patujolo ni jabita turpuk tuari minggu sadario ima natar surat di Lukas bindu 20 sada mamukas yan ayat sada saat rodi ayat 4 asata jahama margati soring dungi mamereng maibana gabe di idama akanamora namadabuhon silehon-lehon na tubagasan poti parasian alai di idama boro-boro nama balu sada napogos nama dabuhon dua rimis gabe di dok ibana ma situtudo hatakot tuhamu gumodang do na didabuhon ni nama balu na pogosan sian saluhut nai rapi taman jaha ayat 4 ay sudena sida lubina sida didabuhon alai ia parupuanan sian pogos naido didabuhon sa sude na pinop ido sahatna martuama akan manangihon hata ni debata naupeopsa jala na maulahosa amen amen tabegema kor sian punguan inanaum
Merende hita sian bukan de nomor 432 ayat 1 ayat 2. Sian hurunganing osaki roau Tuhan roau Tuhan haluaon imudarbi Jesus auro Tuhan nasarohaku malumipas gabe mamora nampi pogos siate aku roau Tuhan Jesus auro Tuhan sianilaku nang ramunhi roau Tuhan roau Tuhan kabenaias nang roaki Jesus auro Tuhan sian also kusonambi sian buntutku kuda bebi sian arsaku kuholongi Jesus auro Huriani tuhata di bagasan unduk dohot serep ni roha Roma hita tuadopan ni debata lau mangido hasesaan ni dosata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Ama nami na di Banua Ginjang, hodo Tuhan nasun hinagogo na manesa sude dosa ni nasa manusia. Jalan naung di papatar hodo hasesaan ni dosai marhite-hite Yesus Kristus anakmu nasasadai Tuhan nami. Urupi jala asi maroham di hami. Asapos situtu jala porsea hami di hasesaan ni dosa nami. Asa mangulu situtu hami di bagasad dame maradopon ho dohot dongan nami. Aletondi parbadia sondangi maroha dohot pikiran nami.
Asa unang ganggu rohanami diholong ni rohami. Jala margogo hami mangulahon hombartu lomo ni roham. Upasat hami matuho rohan ang tod dinami. Gabi pelean na mangulu na badia nasangap di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si palua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tu ahu hamu akan naloja jala nasorat. Asa hupasonang hamu. Jakon hamuma au gaku. Marguru mahamu tu ahu. Ay nalabok do ahu jala naserep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do au gaku. Jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabegema kor paduan suara sian narwastu.
Marendehita sian bukan de nomor 186 ayat 1 ayat 2. Yahova doa sakit namang apoy roh aku apatiun ondalaki bulus di bain lakak sonang tong roh akinon inay ni debata watik na dolomo atawa posan situtu do debata ay odona tok tomburju mambay na molua nagogo say tulus no sinakapiro wasaut mapinuka Tabege mahata ni debata nagabiruhut dingolu naib baru di bagasan mingguta sadarion ima natar surat di ulaun ni apostel bindu 20 ayat 35 songonon ma didok disi sandok hupatuduhod tuhamu ikon songonido iba mulaulaon laho mangurupi akka naso margelok marningot hanan ni Tuhan Yesus ay ibana do mandok martua addo na mga lehon siyan na manjalo ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata ay pargugoy mahami mangulahon na humbar tu hatami amen. Marendehita sian buken de nomor 437 ayat 1 ayat 2. Inahumol soro aki pasari amoluaki ibubolo ponoku ke olsoku sasude ai idi dokon Yesusi tu atanani surgoi asumarion olubi dengan sunenai inauingon atani tumatanani toknai ay sonamaamu sude unang mabiyar sisi ende monokuma partuana orseada anay kami taoni una umor koi Tahatindakon mahapor siyatay songon nahin natindakon ni dongata sa hapor siyaon di portibion rak mandok mahita au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosa na manop palangit hohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasaday di mana tinubuhon ni si Maria
nagagabian siyang ton di parbadia, andorang subuhan. Ido tuhata, mamanaon na bernit, di panguman ni Silatus, mati terpajal do ibana di hau pinor silang, latuat tuan turun di tanom, namlak mangulu di hari patuluho, nama naik tu surgo, kau hundul siam debata Jehovah, amanai pargogo nasu aturusani, di sima ibana pemasumulak sogot tu tanaon, mangungumi halat na mangulu do na mate, au porsea di parbadia, jaladong sadahuria na badia, Uriah atau panyala Kristen akan abadia, dohot desan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogok daging ni halat ng mate, dohot dianguluan na surasuda. Amin. Tabi gema kor sian yanakota PP GKPI pamen. Tabi gema tambahan ni tikting di mingguta sadaryo. Tabi gema tambahan tikting dihita di bagasan nasa minggon. Parjolo na sorang. Nah, di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 di bahasa-bahasa hotwat taro sada danak bawa di alamat Yan Fredik Manulang dohotu ninata Santa Boru Napitupulu nama ringanan di Jalan Mandolin nomor 52 masuk sektor 5. Nah, paduahon anggota jemaat nataba mulai sadarion Minggu 10 November 2024 martabado ruas niuriata imahal amata Septian Benedictus Pasaribu dot inatai Novella LM Borsiregar nama ringanan di Jalan Pasar Pitu Gang Kolam nomor 50B masuk sektor Pitu Pinangido Jongjongma Nasida. Mulai tema ibadah penghiburan. Sadarion keluar minggu di Patu Pahuriat tado ibadah penghiburan keluarga Nyonya R. Sihomping Buru Nenggolan nama ringanan di Jalan Kamboja Medan. Penggalangan dana songot takasta bereng ia kanopi ni huriatta na sebelah siamun manakab birang mulai menghadap tuson dang boywe tapake ala nunga gudang nabocor alani di Patu Pahuriata dolo Patu Rehoni jala pasikopon sude akan hurang di bagas ni gereja tahun mardo mutusi pinangido do partisipasi ni hita sude ruas asa parsidohok manyan dinalaho Patu Pahon manang Patu Rehon akan porlu di tonga-tonga ni Huriata mardo mutusi mulai hari Minggu bahanot tado amplop di julu ni gereja dinalo masuk dibagi mai pagi siang sore dot malam jala dibahen mai manang diserahkan mai di pintu gereja unang laos di keranjang persembahan di pasahat alai di pasahat ma di pintu ni gereja anun di sideahon huriat tapi kotak manang keranjang inganan ni penggalangan dana di tonga-tonga ni huriatta jala tapatupado 10 minggu berturut-turut asa boynyan boy kita sudah dohot berpartisipasi di tengah-tengah ni pasikopon akan hurang di tengah-tengah ni gereja ta jadi harus situturo hanami asa taleho rohatta dinalaho mabahen akan porlu maulia tema dihita dinalaho manu-manu mati rohatta mari dema hita. Tutuna dengan do kembali
Dameni debatana sumurung sian salhu naroha, ima paradehon rohamuna, majalo mangatusi dohot mangulahon hatani debata, nataripar di bagasat tikion, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita na uli dihita, marodolan sian sada raja-raja 17, ayat 7 sahat rodi ayat 10 onom. Dungi marhira satao lilingna marsik masungai ala suada robe udan di tanoi. Dungi roma hatani Jehovah tu ibana songonon. Borhak maho lao tu sarpat nama donokon sidon maringan disimaho ida manung ahudokon sada paropuan nama balu disimar mudaho. Dungi borhat ma ibana tu lau tu sarpat, jadi dung sahat ibana tu harbangan ni hutai, idama adong ma disisa da parupuan nama balu namar soban-soban. Dungi jojo ma si Elia madok tu nasida, ua alap diau aek iotik di bagasan tabu-tabuon, asaminu mau. Alai dung lau nasida naing mangalap, jojo muse ibana madok tu nasida songonon. Buah-buah diau sat topik sagu-sagu di bagasat tanganmu. Alainin na parupuanima, songon sitong na mangulu Jehovah de batam, dangadong sagu-sagu diau nang gosada, daholan itak sapuhul di bagasak kudun. Akup ni miak otik di bagasan guri-guri, jalaida ma, namar sobat-sobat doau, asalaw au paulihon itahi diau dohok dianaki, asamangan hami na dua, dungi matema. Alaini nasi Elia ma tunasida unakko mabiar, lau maho, baim ma songon nani dokmu, alai pauli diau jumulo, siani sada sagu-sagu na mehmet, jalabuat tuau, jalabuan tu ruar diau, dungpei asa pauli diho dohok di anakmu. Ai songonod dohatani Jehovah debatani Israel, ia itak na di bagasak kurun dang olo suda, jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik, pai majupang ari haroroni udan tongoson ni Jehovah tu sisik ni tanon. Dungi lau maparupuani, di bahema songon nani dok ni si Elia, gabe mangan nasida, nang ibana nang parupuani rodi isini jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasak kudon dang olo suda, jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik, hobartu hatani Jehovah, naung pinabuana hian marhite sian si Elia. Ido sahana, horas marihita saluna, damang dainang nahinaholongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Di sakkapi debatado ngulu niya kahalak na porsia gabe tiruan. Jala sada ujian di jolma na patut gabe tiruan ima molo marsihohot ditikki hahurangan. Salah satu alat uji bagi manusia untuk memperlihatkan kualitas iman adalah ketika dia bisa bertahan untuk tetap setia pada Tuhan pada saat-saat menderita. Anggo ditiki sonang dongoluni jolmaon dang harotarida dope ise dongan ise doalo. Alai do ubay na didok dongan situtu ima molo torus maraleale ditiki masa si taonon. Lau manopa rohani jolmaima dipabaki debata akapartogi pemimpin. Jala ido nani guriton ni sada raja-raja dohok dua raja-raja na hampir sama sebenarnya odolanna dohot sada koronika dohok dua koronika. Bidana ima di sada raja-raja doh di dua raja-raja untung takasdo di patorang parrohaon ni jolma songon jolma biasa.
Anggo di sada koronika doho di dua koronia sedikit dimodifikasi. Ala nasida madok dak sudi si pabuah-buahon akan adenggan nido. Ala gabe naing tirua do dia kanasin. Ala yang go di sada raja-raja doho di dua raja-rajaon. Di paingok dojol mai molo gabe partogi. Naing magabe ihutan. Pakai hei. Jala panabari, mengarahkan, menggarakkan dan mendistribusikan. Tolu ulau ni ima ulau naik kon pape tuaka panggonggomi. Asa dipabakit panggonggomi dang nalau mangahu tu diri. Alai pahicaton ngulu niakan agi nonggoman. Dak songon waingon molo di masa-masa kampanyon seolah-olah kita terpesona sudi seolah-olah sebagai pahlawan alai dung bakit gabe pimpinan dak karo marsitutu mangulahon songon nanidokna terbius dojol mai bahkan akan naing marhuaso dipakai dengan segala cara jala jol mai pe gudang do naso marningot ahado tugas doho tanggung jawab nalaho mamilit uluan gabe ikan lele ikan mujahir tidak perlu bertele-tele yang penting cair manang songonan dewa waspada walau sedikit pasti ada adong mailaeh minimal ongkos mulak alena pola perlu visi misi da pola perlu membaca karakter aina romikot sinamotido molo hepeng nama namang gorga rohani jolma jamuk mahita ido sian mulana nunga dipaingot debata hita di Matius onom ayat 20 sadai ya di siroham di sido artam ia orientasim hepeng inama nagabe manggohi roham tingkat yang paling tinggi yang kita capai hanya uang dan uang menjadi berbahaya karena uang tidak bisa memelihara hidup kita sepanjang masa. Molo dipabakit akka pertugi. Ingoton nama manopa rohani jolma. Ala krisis naubal ganuaingon ima krisis parrohaon. Akka raja hati hai margulut. Mangalului harta tahta dan wanita. Raja Ahab laho pahebakkon harajaon nai mangalap boru sileban jala manggadehon hapor siaun nasida. Gabe masa mahalul lamon. Hape nunga dipaingok debatahian di 5 Musa 30 ayat 10 siai jowokku masa dari on langit doho tanoon gabe siti dangitta. Molo somar si hohot roham mangalat tak mahamaguan jala molo marsi hohoto bicar mahanguluan ala putor do hapor siaun ni hala Israel lumobi ala naung putor hapor siaun ni akka panggonggomina masama haleon na berkepanjangan masama hati hai liling dang roudan bertahun-tahun dang roudan hati hai molo di hutat tahun saminggu 2 minggu pedang roudan nunga berbahaya hape hati hai bertahun-tahun alai nang pe masa krisis disuruh debatado si Elia parjolo tu sungai Kerit topi ni sungai Jordan laos di suruma pirong sigak lahu marmudu ibana hape tabotro takas ia pirong sigak omma pirong nomokus burung gagak adalah burung yang rakus alai boy disuruh debata manaruhon si pangan gabe unggas namokusi boy berbagi halongangat doon jika Tuhan yang menyuruh
maka tidak ada kerakusan sebenarnya. Alani suku-suku di ngoluta ahado si panganon nami Tuhan dangi na jumolo. Alai ahado si peopon nami Tuhan asa talup hami sarihonamu. Maka orang yang diberkati Tuhan bukan hanya orang yang kaya, bukan orang yang berkelimpahan, tetapi orang yang berhati mulia. Halak parroha sisa ngujur, halak parroha nalidang. Anggo halak parroha nadaosya debata, muradui dipengaruhi hepeng do alat ukurna. Molo na ngadong parumainna, molo na ngadong helana, hepeng na do parjolo di ida. Dang rohana. Hapenu nga dipaingot hita, dipoda ni Raja Salomo, bidu 30 ayat 8. Sai padao masyanau neang ni roha dohok gabus. Hapogoson manang hamoraun unang leon itu au. Sai loas ma panganokku. Nati nurpukomi, harta dapat menjadi tanda kehidupan tetapi bukan bukti kehidupan. Orang yang terperangkap dengan harta, kekayaan dan kuasa cenderung menghalalkan segala cara. Bukan hanya manusia tidak berharga bagi dirinya, tapi juga cenderung tidak berharga bagi dirinya Tuhan. Karena bisa saja uang dipertuhan dan Tuhan diuangkan. Irona didok ni si Paulus di Filipi 3 ayat 10 sia. Debatana sida ima butuhana sida. Uang diperilah. Jala molo hepeng do namanggohi rohani jolma. Dipaingot do hita. Sai haddoru sadua kajolma songonon. Tidak pernah puas. Dipoda ni Raja Salomo bidu 30 ayat 15. Didok 116. Dua do borunilita. Nia tuson. Tolu do nasida naso olo habutongan. Obat tahe naso olo madok nungasai. Ima parbeguan dohot bortian nahol. Tanoi naso olo mahap diaik. Dohot api naso olo madok nungasai. Tidak pernah puas, tidak pernah mengaku dongan majodah. Dakya di do ipajolo ibana dongan. Hamu akan hinaholongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Nian tuluk korot anggo oddolan ni sadara raja 10 pituon. Jala orot na paduahon diodol humma marhite temat tasadarion mamelehon sian nasaroha memberi dari kekurangan. Sipatot di doon tusude jolma naung lupa di ulaun nanaing papatarhon rohani debata. Kita ini tidak hanya bertugas untuk memperlihatkan diri kita, tapi dari kita memperlihatkan hati Allah. Buhado rohani debata lahomak kokop donga jolma. Ala dingulutan waing namar si ranggut jala marlojong do jolmai. Holan mengalului narikok di bana. Wison laklak. Asal unang pahu, mago petaho halak, asal unang au. Molo gabe menderita pihalak, dapotan ibana, dietong doi songon pasu-pasu, manang sebagai prestasi. Si taonon na masa tu halak Israel, songon dampak, ni pangalaho dohot parrohaun nasida, naung masih sarbutan. Layang go halak na porsiei sai di parmahat debata nian loja do si Elia
Disuruh ibana tu topi ni sungai Jordan, sungai Kerit. Siani muse alalam liling 2 logoi. Disuruh ba ibana muse tu sarpat. Tuluat ni halak si Pelewigu. Tuluat ni halak Sidon. Lobi hurang jarakna sian sungai Kerit sahat tu sarpat 120 kilometer. Jarak yang tidak mudah ditempuh pada masa itu. Hamu akan hina holongan khobar tu odolan ni jami tahun naing rimangat tapa bahenan ni sada na babadu. Seorang janda menjadi prototipe role model naing gawe si tiruon tu isido disuruh si Elia. Kadangkala hirana so manusiawi don hilalang. Sadahalak na mabadu, na pogos, naung ditinggal hon amat tanah, hati hai, diorai do ina mula-ulaun, dak songon waingon banyak wanita karir. Anggo hati hai holan ama do na bertugas mangula, molo mati amai, holan mamakke na tininggal hon yamai nama. Molo tabereng si anon sada anak konna ninna, berarti umur nina tahun bisa diperkirakan antara 35 ke 40 tahun. Sada ia anak kona napi nar mudu-muduna. Jala nasida lau marsuban-suban, berarti sangat-sangat miskin. Jauh dari keadaan yang sederhana. Daksongon noingon gudang aka janda kaya. Manang istilah noing jahe bawang, janda hebat banyak uang. Ale betul-betul janda naholan mengusahakan dohok menggunakan apa yang dia miliki dengan sangat sederhana. Tusido disuruh debatasi Elia. Naing maihaddu maibana tusi. Naing menompang hidup. Hamu akan hina holongan di bagasan kuarna itu hatta Yesus Kristus. Hidup akan selalu ditentukan bagaimana sikap kita untuk menggunakan apa yang ada pada kita. Sautikna tolu odolan si pahibahibaut tamarhite turpuk sadarion. Ia inat tanah mabaduon ukap dorohana majakon jolma nang naso tinadana. Nang binoto manang na begitu tampat do hati hai Nabi Eliaon. Alai dang apalai nani dokna. Parrohaon ni inat taon do diboto do marmusu do hala Israel dohot halak Sidon, berbeda agama, berbeda suku, alai dang dibiar-biari kecurigaan inat taon tung bulus do rohana, tung roha sisa ngujur do dipakai ibana mengakupi naposoni Tuhani lau merbagi di naotik, merdua di nagudang. Lasodorati ruan nang dihita tuakati kina parpudion. Kita harus menerobos tradisi-tradisi kita yang menghalangi kita berjumpa dengan orang lain. Sada dope oputta sia gijang hola pasoal oputtai hea mardomu di tanorara mahita. Jala gudang do halak nuaing na mabadahon badan yopungna naso haro porsiai dope. Jala taripar sahatu sadario. Kita mewarisi dan mewariskan permusuhan. Parrohaon nasongod dia doon. Rohadia manai kotarida. Jala songod dia do rohatta majalo debata. Molo saita badahon dope bada akan aparjului. Agama harus menjadi titik temu, bukan titik pertikaian. Gudang dia katikina parpudion, marpungu behita, baju do saragam, alai roha meragam. Kawan tetapi kawan dalam pertikaian, permusuhan dohot parbulaton, ala niaka oputta na parjoloi. Harusnya aka jolma naung berpendidikan,
ini menginisiasi perubahan asaboi hita lam hokot parsaoran ala naung digorga Tuhan rohata. Napaduahon gurasa ni hata ni debata napinatol has ni sielia ido pahicatton rohana sida. Pahicatton rohani ina na mabaluon. Naparjolo parbuena olo ibana petujulohon narikot di panurirangi. Anggona parjolo lihat dia aikotik dapola begitu soal. HP dipangido muse dohot roti na sian sagu-sagu. HP holani nama. Dia berpikir bahwa seorang perempuan janda ini dengan mencari kayu api, dia akan memasaknya dan itulah makanan terakhir. Dia mencoba menghadapi kematian. Alena luar biasa. Seorang yang akan menghadapi kematian tidak berhenti bekerja. Daksongon hitaun muaing gudang dibayangi dohot surah-surani rohatta. Ayah nama bayanon pasikolahu danahon. Aha nama bayanon nion dohot nion. Sehingga banyak orang penyakitan. Bukan karena tidak ada makanan. Tapi justru karena tidak mampu mengelola apa yang ada dia miliki. Allah ibana patujulohon. Lausomman waing dihita buhado hita berbudaya antri. Agak mau lo dihalak batak budaya antri. Naing masih sodukan, masih sarbutan. Patujulohon dongan hurang. Pasangap dongan hurang. Di pesta pesongoni dojut-jut. Holan 5 menit dang dapuk mangan ngarusu. Habi adong musedo jol maon. Ibuan musedo si panganon siap pestaon. Butong papahanan na. Habi dongan na adong dopena sodapotan si panganon. Kita kurang tertib. Rohana songon dia do rohana songon. Molo didok dongan. Molo tiur pe CCTV. Utiur dope mata ni debata. Lau mamereng na tauda. Dina holip doh dina patar. Apa yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari adalah bukti bagaimana kita berhadapan dengan Tuhan. Porseado ina tahun didok unak koma biar. Takut adalah reaksi negatif yang akan berkembang. Dan reaksi negatif yang membawa manusia semakin tertarik ke belakang. Berbeda dohot iman. Iman adalah reaksi positif yang berkembang. Berkembang mendorong orang ke depan. Jadi rasa biar ido naikon pada otak. Jala dihaso seorang ni Yesus na parjolo. Tuak kabar mahani hidup. Unak koma biar. Sebab hidup kita tidak tergantung dari apa yang kita miliki. Tetapi tergantung dari siapa pemilik kita. Jika kita tetap bertumpu pada keyakinan yang benar. Maka Tuhan dapat mengubah. Bahkan mengubah air mata menjadi mata air. Mengubah gelap menjadi terang. Mengubah kemiskinan menjadi kelimpahan. Aku boto na porsea do pehita disi. Alai molta sukun akka oputa doho na tua-tuata na parjolo. Sia dia do boyau borhat gabi tu Medan. Gabi marjabu di Medan, gabi sikola dang alani hepeng. Alai alani tangiang doho pos ni roha. Jala ido bana adong edei tangiang nidainangi, tangiang nidamangi, di doa ibuku. Terbarita akainaon songon halak sitiruon di pabahenan. Marpabahenan si sangujur. Dapat dopenuaing di hitaon aka parrohaun na songonon. Lemgudang donuaing naung diinventarisasi akan napogus ala ni BLTON. Bantuan langsung tunai. Tabba bilangan di napogus. Habe saya mengaku napogus. Gabe subdat
napatut majalosa gabe dang haro tertutupi napatut siulahonon. Ido ba na hari dok si Mahatma Gandhi hape, bumi ini cukup menyediakan kebutuhan semua orang, tetapi tidak cukup memenuhi ketamakan setiap orang. Hamok puson, ikon naing pada otak, berbagi, ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi, semakin diberkati. Barang siapa yang suka berbagi, dia tidak hanya manusia duniawi, tetapi dia adalah cerminan dari penduduk sorgawi, karena mereka telah memiliki hati ilahi. Roha hadi bataudo natarida molo olo mengurupi donganna pajoloho donganna jala napolin mangalehon nadong siani mana. Olo do sifata halak menyesal mabain naringgan magudak kuno na hubain yate. Angwa udah pola doho tahu lau manupahi paturehon atap nigarijat tanah bocori pogos duau. Ciri molo idok Tuhan. Hai waduh saya holan nanaing gratis duhu bereng ulom. Aliang go berbagi seneng dohot. Jal hasomalan hita dosong ni. Holan harugian dalu di buah-buah pangomuan dan buah-buah. Ah mau lihat mari Tuhan song nalugu dua hari laku do esmiate lai. Ai marah alani gudang yakka si tanggulangan daba pasikolan nilai mon. Ai wasit tori buah-buah. Wasit tor pengeluarap buah-buah. Pemasukan pabuah joleh kan itu naik pabuah jo nabi nani Tuhan itu ho moro adong penabi naemmu namarudu doi jalairu tadana hita marroha napolin laho mangulahon nadinggan salilik kita dan merasa turut untuk mendukung perbuatan yang baik, merasa empati. Tuaka ulau naringgan, dunia ini akan menjadi tempat yang mencekam. Sampai kapan seseorang merasa tidak lagi membutuhkan, sehingga dia merasa patut untuk memberi orang lain. Anggoholan sian nalubi nama talean pangurubion berarti secara sederhana bodoh tatusi nataetong do nama jaloi kurang argana sian hita. Derajat orang yang menerima itu adalah derajat yang lebih rendah dari kita. Pemberian kita itu kurang berharga. Alai molotae tongdo nataleani doson na adong dihita jala asa dosita doho ibana. Maka kita sebenarnya sudah menempatkan kebutuhan orang lain itu sama dengan kebutuhan kita. Berarti sikap orang seperti ini adalah orang yang menempatkan orang lain punya derajat yang sama dengan dirinya. Pemberian itu adalah tindakan iman, suatu praktek pembuktian hati Tuhan. Dang diolani inat tanah mabeluon, mangalehon nang pehurang dope di mana, terbatas dope di mana. Alai dang diotapi dirina. Ai di boto ibana do molo adong nadinggan sia dirina buah-buah dua itu sudina halak. Mengapa kita harus memberi? Karena pemberian itu berdampak luas. Ala gumodang do halak anon nau begi. Jadi gumodang mamanang yakok kita. Gumodang ma dongan napasahaton nariko dihita tutuhani. Donald Walters pernah berkata, kebahagiaan Anda akan tumbuh berkembang manakala Anda ikut membantu orang lain. Namun bila mana Anda tidak mencoba membantu sesama, maka kebahagiaan itu akan layu dan kering. Kebahagiaan itu bagaikan sebuah tanaman
yang harus disirami setiap hari dengan sikap dan tindakan memberi. Kalau kita tidak memiliki kesempatan untuk menunjukkan belas kasihan, maka kita kehilangan panggung. Bagaimana kita memperlihatkan ke hadapan Tuhan kebaikan dan hati kita yang berharga. Karena itu perbuatan baik bukanlah kesombongan. Dan napa utakon halak kita molotabain na dinggan. Alai pembuktian bahwa dang di homo-homa di jorot artai behita ay taargai jala tahapor siaido rumikko do debata mardong atok kita daripada mardong atok kebeng. Pepatah ni halak Cina pe didokdo, bila kau ingin bahagia maka pergilah tidur. Bila kau ingin bahagia 1 jam, pergilah kau tidur. Bila kau ingin bahagia seharian, pergilah bermain. Tetapi bila kamu ingin bahagia seumur hidup, maka tolonglah orang lain. Buasa urupatta dongani, akka donganima gabe perhitian nitang yangta dohot buah-buahon tude bata. Memberi bukan berarti menambah kekurangan, tetapi membuka pintu akan keikutsertaan Tuhan. Memberi dari keterbatasan adalah bukti iman yang percaya bahwa Tuhan mampu dan sanggup melakukan jauh lebih besar dari apa yang kita lakukan. Melibatkan Tuhan sama dengan merangkai hidup yang berkesinambungan. Dan terbukti bahwa Tuhan memberkati tepung dan minyak itu tidak habis-habisnya. Dang di paima inattana mebedon sappe gudang di ibana asa marsi lehon-lehon. Alai sian na adong di bana ipe di lehon do. Terbarita do halak Batak, halak persaur, pertamue, jala perhubas. Idona naing ikon si budaya honota sahat tutikion. Asatarida hita songon akka anak ni raja. Ai didok halak Batak do filosofi ni nguluon. Ikon pabakitot tado akana sipatujuluon. Asa marudut akka anak doh boru si banggahonon. Molo di babak kita kapartogi, molo naing gabe uluhonot tang ulu taon. Di babakit maaka sitiruon. Salah satu yang paling mencemaskan belakangan ini bukan karena tiadaan harta, kuasa dan jabatan. Tetapi yang paling mengkhawatirkan sekarang ini adalah krisis kepedulian sosial. Krisis kesetiakawanan. Explanatory of community, gabe punguan sitiruon, alanido sian na parjolo, akau putta na parjolo, dibabakit akar raja asa marroha na raja, jala asa gawe boy, ihut tono niakka na naing anak ni raja, pamuro naso mata sior, parmahan naso mata batahi, paramak sobalunon, persakalan naso mahiang, partataring naso ramitop, pangalualuan ni halak naso marsoronyari, pangop pasopasan ni halak nabilu, di jolo siaduon, di pudi si paimaon, jala di tonga-tonga si harungguan, sai gabe si tiruom mahita, tuaka halak nauposo, gabe pai ngoton akka sudut nama tua doh tu halak nanang ro. Berusahalah menolong dan jangan menolak perbuatan baik meskipun perbuatan baikmu itu akan mengurangi sebahagian dari kebutuhanmu
Karena sesungguhnya didokna keningani di Ulauni Apostel 30 ayat 20 Ulauni Apostel 20 ayat 25 mertua addo na mangalehon sian nama jalo molo adong talean adong do rasa puas kebanggaan alai bobad do molo sai holan namangido sai holan naing mangahu tu diri ima halak naolo mate bunuh diri. Kita meragikan berkat Tuhan karena kita ini saluran dari berkat. Inilah perjuangan kita sudido pehita ikom marukil tuson alai ima si paingok ni Tuhan asa boy tatiru nanget asa boy hita lam jonok tu Tuhani saidoh mahita lam solohok tu Tuhani. Amin martangyang mahita Tuhan nung asahat hatam gabe si patod di ngulu nami laho mangarokkom ngulu namion asa parroha na pulin ias songon parroha ommu na mangalehon lubi sian na patut kulahonommu gari hosa dohot hanguluammu di pasato gabe tirua mahami ada Tuhan asa lamdinggan portibion asa unang masih sarbutan jala unang masih hosoman mauliate marohanami di huwali Tuhan bahen mahami gabe si hutonon tuna humaliak kami tuyanakon nami nang tusude jolma na adong di hasianganon di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus muliate marohanami diho. Amin. Mari demahita. Hatani debata ujahan ni hapor syauta lahu pasahaton peliata imanatar surat ditulu Musa bidu 10 ayat 5 jala tung surah hamu mamelehon sada pelean hamauliateo tujahuba ikon sian lomoni rohamuna hamu mamelehoni. Amin.
Ale de bata manami na di Banua Gijang, di parhatopo rohanami dosian udu ni rohanami, hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Ison hupasahat hami do pelian nami hamoliaton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelianon, asa gabe dalan panidangion, persaoran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahe mangulu nami gabe pelian na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajomu, olong hasitongan dohot hada meommu di sado portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asa say totong madok mauliati tuho, di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asa Galileon Rodi pamataku osado guguki Rodi salut hartaku upasa itu Alia manamina di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say romaharajaumu, say saut malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon marihami sadarion hanguluan siapari, sesa madosan hami songon panesan hami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, nuna puna arajao, otago, rodi asa apon saleleni lelenga. Ulak mahamudi bagasad dame, haposima Tuhan nama narihon lobi sian napatut ulauta, jalo ma pasu-pasu, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala saya sima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena tuganuk todimu. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom. Shalom.